Menteri Badai Kami Akatanat Arts and Culture jak Sarkar Jela Bapa Lengdo negasngi kakat neutrik unaitung arjar arpsau ka Badairu Haka Lyngkhuh Sngiap basispa aprap khandai jong Syiem Tirot Sing ulalej ban plipat ba ya ka Tirot Sing Museum and Culture Center of Indigenous Knowledge kabadon hakasnong Nongkhlaw CNRD Block Mairang Eastern West Khasil District hakani sngi laidon langru da kiriurang ba jong kehima bat kumjuru UMLA jong Kamairang constituency. Syiem. Masuk. It's very nice for all. Syuaba Ingkap juga dia ke museum masuk bangun ai dia ke kedin jauh ke jeng ai kemudian ke jeng semua ya ki officers ke jongi nak ke department of arts and culture kita lah Syiem ke digasni kan long dua snem Haka Lyngkhuh basispa aprap jong kecing Nongkhlaw jong Tirot Sing Syiem Kadairu Haka Lyngkhuh ke ba Ningkong ba kerten ke jogu kana ke jogu kalasu si amtang Haka Lyngkhuh ke jongi endai shabar nilala plie ya matur jogu hadaka ba ke Indian High Commission kalbet ba kanton ka official program haka atrip mentau benai kin mla bele mentau kesini nak tahu juga syuting malam andai kali ke pulau dia kajak beli bejungi ba gila bansai ya kira proud kum Tirot Sing but bentar kan bagi nang ekran ini haka dia kesehatan kewangilan pulih ke country Februari mentakasnya kibril kita visit Jerman ke sini ke achievement ke proud ya kejadian pulih ke jongi di paling kejadian kersian lang kejadian dan lekat lang ke jongi berbenangi dan itu museum ke Amdang ba ke Bandung ya ki Nongkhlaw and ki research scholars ki historians ki tourists ki bakapan ki shimantang kami oka experiential tourism bagi la man berjumpa ya ke museum di daging di kinti kita kedua ya ke jimpisan ke jongi berningai ba kejilan dan pulau jongi mentak kasi kan ongkut dan haki kentil di jongi